Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Муслим чу деанчу хьадисехь: бусулба адамо шен бусулба вешина тӀехь доӀа дийр ма дац, цуьнан доӀина жоп луш бен, малико цуьнан тӀехь амин олуш бен, цо шен бусулба вешина тӀехь доьхуш дерг АллахӀо кхунна луш бен. Вай цхьана доттагӀчо дуьйцу, мутаӀеламаш Ӏамош, дуккха мутаӀеламаш бара цуьнан. Доьшучу меттигехь хьехархо вара иза, бераш Ӏамош. Цуьнан мутаӀеламаш юкъахь кхо мутаӀелам вара, кхо ваша вара гуттар а чӀогӀа, оцу дуккха бераш юкъахь гӀараваьлла Ӏамош, наха дика цӀе йоккхуш, хьастош, хьехархош дукха везаш, кхо ваша вара цхьатерра. Ас ойла йора, делахь ма чӀогӀа къахьоьгуш хир ду кхеран дас кхарна тӀехь, хӀара кхо кӀант Ӏамо гӀертачу кхарна тӀехь болх беш. Бохуш, иштта ойла йора ас. Цхьана дийнахь оцу кхаа вешин, оцу кхаа кӀентан да веанера оцу доьшучу метте. Ас элира церан дега: делахь хӀара хьан кхо кӀант ма чӀогӀа къахьоьгуш ву-кх, ма чӀогӀа наха хьастош, хьехархош хьастош, чӀогӀа дукха безаш бу. ХӀокхарна тӀехь чӀогӀа къахьоьгуш болх беш вуй хьо аьлла. Суна моттара церан да Ӏилма долуш Ӏелам стаг хир ву. Кхин Ӏилма долуш, Къуръан дагахь иштта Ӏилма долуш стаг вацара иза. Цо элира церан кхаа кӀентан дас: «Валлахи, ша зуда ялийначхьана дуьйна, цкъа а шен берашна доӀа дина ма дац ша, нехан берашна хьалха доӀа деш бен. Ша доӀа дечу хенахь даимна: Везан Делахь, тхан лулахь волу хьенехан бераш нисдехьа, сан доттагӀчун бераш нисдехьа, тхан юьртара хьенеханчун бераш нисдехьа», бохуш, даимна сайн бойзучеран бераш нисдар доьхуш, дин тӀехь, суннат тӀехь чӀагӀбар боьхуш, ден-ненан уьш муьтӀахь хилар доьхуш, иштта и доӀа дора ас. Оцу берашна дина долу доӀа и ша сан берехь ца даханехь, и бахьана долуш уьш иштта нисбелла бацахь, со хууш вац, аьлла, иштта жоп делира цо суна. Юха а кхузахь тоьшаллина даладо вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Муслим чу деана долу хьадис. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: бусулба стаг шен бусулба вешина тӀехь доӀа дийр ма дац, цуьнан доӀина жоп луш бен, малико тӀехь амин олуш бен, цо шен бусулба вешина доьхуш дерг АллахӀо тӀе доӀа дечунна луш а бен.